Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di awe meinta, durante kual informashon di ultimo desaroyonan rondó di coronavirus lo wòrdu kompartí. Huntu ku nos awe nos tin Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, señor Emsley Koeiman, i tambe señor Mahario Isenia, kende ta e direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. I nos ta kuminsá mesora ku Minister Koeiman. Señor Minister, por fabor. Un felis dia na un i tur presente. Nos ta duna awe informashon tokante di e karchi sosial pa hasi kompras. E repartishon di karchi a kana manera planiá, el a bai trankil i na òrdu i nos por bisa ku 4722 persona ku ta risibí ònderstant a tuma nan karchi sosial pa por hasi kompras. Danki na e tremendo koperashon ku nos a eksperensiá den e siman tras di lomba. Ta bon pa nos aklará ku nos ku a repartí e karchinan aki di e manera ku nos a hasié i no via di C-post, debí ku pòst mester atené nan mes na reglanan di higiena relashoná ku e Covid 19. E echo ku mester firma pa risibí e karchi lo a hasi e repartishon via pòst hopi kompliká. I nos ke ta hopi sinsero i yama danki na e koperashon ku nos a risibí di tur esnan envolví pa por kuminsá usa e karchi sosial pa hasi kompra komestibel for di awe djarason ocho or di meinta. Nos a risibí informashon ku awe tabatin hendenan ku a bai hasi kompras for di seis or di meinta i ku tabata mal kontentu ku nan no por hasi e kompra, pero nos ta bisa ku esun ku a bai anto despues a bai kas sin hasi su kompra for di awe meinta ocho or e karchinan aki ta disponibel, ke men nan tin fondo ariba ku por hasi uso di nan. Si ainda bo no a tuma bo karchi sosial, mi ke rekordá bo pa pasa na bo kas di bario i einan bo ta bini ku bo sédula komo prueba di identifikashon i bo ta risibí bo karchi. E supermerkadonan ku bo por hasi kompras ku e karchi sosial ta Alves, Arcoiris, Best Buy, Bon Biní, Carrefour, Centrum Piscadera, Mahaai, Cost You Less, Esperamos Goisco, Luna Park, Mangusá Rio i Mangusá Hyper, Van den Tweel, Zeelandia i Yantil i Vreugdenhil. Nos tin ku bisa tambe ku nos ta habrí pa mas supermerkado i minimarket por partisipá den e proyekto aki di tal forma ku hendenan por hasi kompras mas serka posibel di kas. Si tin supermerkado i òf minimarketnan ku ke partisipá, nan por tuma kontakto ku e number 565 80 binti i di e forma ei nan tambe por partisipá ora den e proyekto aki na moda ku nos ta hasi mas fásil pa hendenan por yega supermerkado. Na kada supermerkado lo tin kahanan speshal apuntá kaminda bo por skèn bo karchi pa asina paga pa e kompras di komestibel. Ku e karchi sosial bo por kumpra solamente produktonan di di e makutu básiko. Ke men di bo por kumpra fruta, bèrdura, karni, piská etsetera, kos na bleki, djus, refresko, lechi, pero bo no por kumpra otro kos na manera alkohòl, karchi di telefòn òf tabako. Un di e motibunan prinsipal dikon nos a bin ku un karchi sosial en bes di, por ehèmpel, sigui depositá e sèn èkstra riba bo kuenta bankario, ta pasó e karchi sosial aki ta pa bo usa netamente i ku nos ta garantisá pa sostené bo den bo nesesidat básiko kua ta kuminda. Bo por usa e sèn ku bo ta haña pa ònderstant pa kumpra bo otro nesesidatnan. Pues, si bo ke kumpra karchi telefòn òf algu otro ku no ta komestibel, bo por hasi uso di e sèn ku bo ta risibí normalmente kada kinsena. Un súplika ta bai na bo pa hasi kompra di un manera konsiente i responsabel ku e karchi sosial i keda demonstrá un komportashon adekuá i segun e reglanan stipulá na kaha di pago den e supermerkadonan ku ta partisipá. Nos ta sumamente agradesido na tur e supermerkadonan pa nan partisipashon na e akshon di sosten pa tur hende ku ta risibí ònderstant i tambe pa nan kolaboradornan den henter e esfuerso mayó pa repartí e karchinan. E supermerkadonan a duna un gran sosten adishonal na e akshon pa medio di espasio, tènt, mesa, stul ku nan a pone disponibel pa e repartishon di e karchinan sosial por a tuma lugá. Nos mester gradisí tambe tur e boluntarionan ku a traha sin kobra un depchi durante e dianan aki. Masha masha danki pa esei. Nos ke ekspresá un danki speshal na tur ku a koperá dor di pone nan personal disponibel i a yuda koperá ku refresko i kos di kome pa tur e boluntarionan ku a traha na bienestar di tur ku ta risibí ònderstant. E koperashon i sosten boluntario aki mester sigui ta e ehèmpel den e normal nobo ku nos ta drentando. Para afó i kritiká pa kritiká ta pasado. Aserká nos i duna un aporte na un manera konstruktivo, esei ta yuda nos yuda esnan ku mas den nesesidat den nos komunidat. Alabes nos ke informá ku na e momentu aki nos ta tumando kontakto ku e personanan ku a pèrdè trabou promé ku diesinku di mart último i ku ta bini na remarke pa un karchi sosial, pa indiká na nan ki dia nan por pasa tuma nan karchi sosial pa hasi kompra di komestibel. Pues nan tin ku keda pendiente pa bo yamada pa pasa un di nos kasnan di bario. Te akinan e informashon pa Bementa. Danki Minister Hensley Koeiman, Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar i nos ta pasa palabra pa señor Maharu Isenia kende ta Direktor di e Direktorato di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa kompartí informashon adishonal ku nos. Señor Maharu Isenia. Danki señor Figaroa, danki un bia mas na tur ku por a sintonisá nos awe via di bo kanal preferí. Ta asina ku ayera a hasi diferente anunsio di ku djabièrnè próksimo, ke mene entrante otro mañan, djabièrnè ocho di mei, bou di algun kondishon, Kòrsou ta bai habri su mes. Natural ta un dia ku hopi di nos a spera vooral nos a ripará tur e retroalimentashonnan ku nos haña aden, kaminda ku hopi hende ta bisa por fabor kita e plachi di dia i esei tambe a wòrdu anunsiá ayera ku entrante djabièrnè awor ocho di mei próksimo lo no tin e plachi di dia mas. Naturalmente tin otro kondishonnan si ku ta keda aplikabel, por ehèmpel ke toke de keda di anochi ta keda vigente, pero ta bon pa nos por keda informá nos mes korektamente dor di subi e kanalnan ofisial di gobièrnu pa asina bo por haña tur e informashonnan nesesario. Mas despues Egbert Figaroa lo bai duna mas informashon riba esaki, ta unda tur ta e kanalnan, pero keda pendiente p'esei. Pa loke ta trata e sentronan preeskolar, mihó konosí den boka di pueblo komo krèsh, tin algun di nan ku a habri kaba, pero promé ku mi yega einan ta bon pa para riba e echo ku ta hopi importante pa ora e mayornan ku tin ku bai hiba nan yunan na e krèshnan ku djis mi ta bai nombra nan nòmber, ku tantu riba dia di awe pero tambe komo e dia di mañan, ainda lo tin mester di tene kuenta ku e plachi di dia. Esaki ta nifiká ku tur mayor ku ta hiba nan yunan pa un sentro eskolar riba òf mihó konosí komo krèsh riba djarason seis di mei ku ta awe òf djaweps shete di mei ku ta mañan, ku nan por kore bou di e kondishonnan liber riba kaya pa nan bai hiba òf buska nan yunan durante e orario di seis or di meinta. pa 9 di mainta, òf 12 di mèrdia pa mitar di 2 di mèrdia, òf 5 di atardi pa mitar di 7 di atardi. Natural, e ora ku entrante djabièrnè 8 di mei próksimo, e orarionan aki no ta vigente mas. Ke men orarionan aki ta konta solamente pa awe djárason 6 di mei i djaweps 7 di mei. Ta bon pa para ketu riba e dos orarionan aki. E siguiente punto ku ke para ketu riba dje ta kuata e crèshnan, esta e sentronan preeskolar ku ya kaba a habri. Anto esei ta hopi importante pa trese nan dilanti. Unu ta e sentro preeskolar ku yama Bambi, bo tin tambe Chatterbox, Cura Kids, The Duchess, The Tantes, Cuido y Desaroyo, Girasol, Cucalura, Little Rabbit Daycare Elite, Luna Creciente, Nijntje, Pedagogia, Ora pa Mucha Uni, Spillebeentjes, Tiny Kids, Ukkie Puk, anto ku Villa Kakelbont. Natural akinan tambe ta bon pa para ketu ku mayornan di e yunan ku ta bai e sentro preeskolarnan aki lo sigui risibí informashon adishonal tambe serka e direktiva di e krèsh mes. Pa loke ta trata e trahadónan di e sentro preeskolar, ta hopi importante pa nan por pidi eksonerashon. Anto nos ta mi ke pone un aksento riba e pidimentu, e ta e eksonerashon aki ta konta tantu pa promé i despues òf entrante djabièrnè 8 di mei asta despues di djabièrnè bo tin ku sigui pidi eksonerashon. Awor dikon nos ta hasi esaki? Anto ta bon pa splika esei. Pasobra ta asina ei ku si resultá ku den futuro, sea ta serkano òf mas leu, gobièrnu lo tin ku eskalá atrobe e medidanan pasobra, por ehèmpel, ta tin plamamentu di e vírùs den nos komunidat, kual ta algu ku nos yun no ta deseá naturalmente, pero si resultá si esei ta e kaso, nos mester por tin tur e trahadónan di e sentronan preeskolar registrá, di manera ku nos por sòru naturalmente pa por tin kontakto ku nan tambe den e kaso aki i pa e kòntròlnan por tuma lugá korekto. Ta p'esei nos ta bolbe ripití ku tur trahadó di e sentronan preeskolar mester pidi eksonerashon. Anda kaminda ku por pidi eksonerashon ta riba e wèpsait di kalamidat.cw/covid19. Ante esaki ta konta no solamente promé ku djabièrnè próksimo kaminda ku nos ta libra for di hopi medida, pero e ta konta tambe pa despues di djabièrnè 8 di mei próksimo. Dikon atrobe? Pasó den e kaso aki nos tin ku perkurá pa nos por tin tur hende, tur e trahadónan di e sentronan aki registrá. Danki pa boso atenshon. Danki señor Maharo Isenia y pa informacion adicional nos ta bolbe bay bek un rato cerca nos Minister di Desaroyo Social, Labor y Bienestar señor Koeiman. Señor Koeiman, por favor. Mas danki señor moderador. Basá riba e experiencia djabi meinta nos ke duna algun informacion y tambe algun tip mas. Na momento ku bo risibí bo karchi di e karchi sosial aki, bo por hasi kompras awor ki e sèn ta ariba. Ora bo yega na kaha, bo mester mèldu promé ku bo ta bai paga ku bo karchi sosial. I bo no tin bo no tin nodi di usa tur e sèn riba e karchi na mesun supermerkado. Bo por usa e karchi e montante na kuantu supermerkado ku bo ke. Pues, bo por usa 50 florin na supermerkado A, bo ta usa 75 na supermerkado B i 25 na supermerkado C. Un otro punto ta ku na final di kinsena òf luna, si bo karchi tin sèn ariba, bo no tin nodi di kore bai hasi kompras pa bo kabe sèn promé ku luna kaba. E sèn ei ta akumulá. Ke men si bo a hasi kompras, anto bo falta ainda òf bo tin sèn ainda riba bo karchi, outomátikamente e ta bai huntu ku esun ku bo risibí despues. Ke bo no ta pèrdè e sèn. Un otro punto ta tambe ku si bo ta malu òf pa kalke otro motibu bo mes no por bai hasi kompras, bo por pidi un karta di apoderashon na bo kas di bario pa apoderá e otro persona pa hasi kompra pa bo. E otro persona aki klaru ku tin ku identifiká su mes si debidamente pa e por hasi e kompras. Mi ta spera ku e informashonnan aki aserka ta hasi e kosnan mas fásil pa e risibidonan di ònderstant. Mi ta ripití si, kòrda kumpra kos responsabel, no tin no di plama riba otro bai, ounke bo por plania esei pasobra bo sa ken ki ora ken ta bai, pero nos ta kontentu ku nos por yuda dje forma aki e hendenan trese un tiki alivio den nan situashon. Danki señor Minister y di e forma aki nos yega na final di nos sesion di informacion of relato di dia di awe. Mi ke corda tur hende cu si bo tin un tiki problema pa manda un mensahe di texto, yama na e number 93 20 caminda cu nan lo yuda bo pone bo den direccion corecto. Manera señor Mahario Isenia caba di notifica awe rato ney, delaster un informacion cu wordo duna durante nos rueda di prensanan, pero tambe esunnan di sesion y relato di dia, ta wordo haci disponibel riba nos plataformanan di WhatsApp, cu ta 564 0440, bo por suscribi na djele, riba nos pagina di web cu ta www.gobierno.cw, pero tambe riba nos pagina di Facebook cu ta Gobierno di Corsou. Mi ke corda tur hende cu si bo ta mira hende durante e periodo aki ta aglomera riba caya, locual cu no ta permiti, yama number telefon 977 y polis ta actua rapidamente y disolve e gruponan aki. No ta keda nada mas di invita boso pa sintonisa nos mañan atrobe, sigui nos mañan atrobe na e mesun horario, mitar di 12. Pasa un bon dia verder.